mida me nüüd ajame, on seotud täiskasvanu õppija nädalaga ja Laiuse õletuba, õlemuuseum, praegu nimetate, on saanud siis aasta õpiteotiitli Jõgevamaal. Mis te ise arvate, mille eest see tuli, mida siin õppida saab ja millised koolitused siin korraldate? No ma arvan, et kõigepealt on põhiroll selles, et meil oli nüüd uuesti hakkasime tegema õlelaagrit. Meil oli aastat tagasi, oli 10 aastat oli, ja siis mõtlesime, et peame natuke vahet ja nüüd siis alustasime uuesti. Et ma arvan, et see oli nüüd kõige suurem rõhk. Aga noh, me teeme ka teisi asju siin, et olgugi, et meil on nagu õletuba, aga näete, meil on uued ilusad lauad siin, et me õpime nüüd pärleid ja siis vahtralehtedest igasuguse asju ja siis kuuse pärga tegime jõulutaal ja kaarte oleme teinud ja et meil on siin ikka igasugused üritused toimub. Ja kui me siis meid kõrvale vaatame, näeme ka ühte suurt õlgkübarat, kui ammu see juba siin olnud on. No see on, ma arvan, et see on sellest ajast, kui see avati 1994. Et kolmekesi me tegime, et kõigepealt punusime selle 1 sentimeetrise paela ja siis õmblisime kokku, et mõelge siis ise, kui palju oleks siia õlge, rukki õlge. Aga kahju, et me ei mõõtnud meetreid ära, et nüüd ei tea, palju läks siia seda paela ja kui palju rukkist ära võtsime põllu pealt. Kas on õige, on rukki õlg on parem või millest õlg võib üldse olla? Rukki õlg on sellest, et noh, et ta on pikk. Et me võtame nagu selle, seal on nüüd pandud välja näitusele, et tal on hästi pikk lüli, et temast saab hästi palju punuda, et nisuhund on lühikene, tänav oli ta eriti lühike. Et siis, aga nisu on jällegi väga ilus, nisust saab kõik need kolmurgad seal ja kõik need kellukesed ja et lukis on jälle niisugune õrn, et temast saab igasuguse ilused asju. Minu karukis saab ka. Ja need tööd, mida me siin praegu näeme, on viimasel ajal tehtud? Ei ole. Need on ikka... Need, mis nüüd see püsinäitus nagu on, et see on nüüd proua Aimelangi tööd kõik viimsini. Tema oli nagu kunagi siin koolis oli ringi juhendaja. Ja siis tal oli muidugi need asju sai nii palju, mis ta näidisteks tegi ja siis ta otsustas, et teeb muuseumi. Ja nüüd me siis ajame niimoodi siis edasi, mis aime nägemus oli, et nüüd oleme meie sisse mantlipärijad siis ühe teise siiega. Tema õpetab nüüd koolis lapsi. Uks käib. Jah. Kuidas see õppima pääseb üldse ja ka palju inimesi siin viimasel ajal õppimas on käidud? No meil on kodulehekülg on, aga põhiliselt on ikkagi internet ja Facebook. Ja. Aga rahvas palju käib? No 18 inimest oli, kui meil üle laager oli, et noh, kuna see oli nüüd esimene kord, siis noh... Laager oli siin samas või? Jah, siin samas, et info nagu noh, veel ei ole nagu liikunud, aga need, kes nüüd juba olid, need tahtsid järgmine aasta tulla, et järgmine aasta loodame 25 ringis, et nüüd meil oli valdpani meile nagu sellise klausli sisse, et oli nüüd maakonna ringne, aga järgmine aasta ma tahaks ikka